Салам алейкум. Муха ду шу? Лара шу, Назарца ларвар дара шу, дуй хьуна, арахецна долу Ӏедалца ларвар дуй те? Селхана чохь да, мала дац аьлла, балхаршера вахана чу кхаьчча, и кертахь болх беш ваьллинчу тера ду иза. Чу веача, доьзало чохь бепиг дац, цхьа хӀума дац аьлча, иза воккха къа ваьлла лет 70 долуш стаг ву иза. Иза туькана вахана, иза туькана вахча. Оха Заки-Юьртара мотт ю, дотт ю, потт ю иза. Цхьа нехан хьацар дууш цхьа организаци ю-кх цигахь. Цара, дуй хьуна, маска бетахь, маска яц аьлла, дуй хьуна, дӀа а вигина. Цу чу йиттина, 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 почка, шадолу хӀума мерах, бетах цӀийш охьаихуьйтуш, дуй хьуна. Цу чу а валийна, юха шаьш заявлени язйина, шайгара герз даккха гӀерташ вара. 70 лет кхаьчна вара. Старикку герз муха доккхур ду, хӀокхарна тӀе а кхетта кхаьгара, а. И заявлени язйина. Короче, веллий ца хаьа тахана. 5 на 5 комнат чохь человек 50 ву боху, таӀийна чу ваьллина, бетах я маска яц, я хӀума яц боху, и лазар распространять деш дерг. ХӀара Ӏедал ду-кх, валлахӀи ду-кх, кхин цхьаъ а вац-кх, дуй хьуна. Сен хецна и хӀуманаш? Цхьаъ маска яц аьлла, арахь лаца арахецна волу, хьа а лаьцна чу вигина 50 сагана юкъа а ваьллина, дуй хьуна. 50 сагана цу чу цхьа лазар далахь, и дӀаса муха дохьийта? Шу Ӏедал ю, я придуркаш ю шу, я хӀун ю, я хӀорш? А? Ден дакъа хьойла аша, везий воккху Дела, хьан хьойла. И бетах, хьан хьавола хӀара маска, йон хьо дӀа ца вигча, ца вола аьлла, дӀавигар ша ду. Я хьоьга куьйга перчатка дац, хьан хӀара перчатка. Хьалехча, дуй хьуна, эца перчатка дац, лехча бетах йолу, я маска яц, эца, дуй хьуна. ХӀорш закон исполнять, нахана чохь бепиг деза, сискал еза. Арахецна, дуй хьуна, хӀорш. Машинаш дӀайохуш ю. Кхана-м дийна висна, машина тӀера ахча даккха бохкуш. Баха бохкуш. Тахана Дала шайна тӀедаийтина долу неӀалтах, дуй хьуна, тахана бахам бан арабевлла бу-кх хӀорш. Оццул, дуй хьуна, бехделла, дуй хьуна, дуьне ду-кх хӀара, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуй хьуна. Нийса деана лазар ма ду. Оцу веза хир волчу Дала ша кхачо дезачунна тӀе Дала кхачадойла иза. Ша кхача дезачунна тӀе кхочийла и лазар, везий воккху Дела. Кхочийла.